Vamos ahora, mis hermanos, inclinemos nuestro rostro y vamos a hacer una oración. Padre, te damos muchas gracias, Señor, porque tú estás presente todos los días de nuestra vida, Señor. Cada vez que participamos, Señor, de la reflexión de tu palabra, la lectura, Señor, por sí misma, ella nos trae una reflexión a través de la presencia de tu Espíritu Santo en cada uno de nosotros. Y sabemos, Padre, que este día no será la excepción, que tú eres el que estarás hablando a nuestros corazones, Señor, y poniendo a través de tu Espíritu lo que cada uno de nosotros necesitamos para nuestra vida. Obra en nosotros. Te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Tomen su lugar, mis hermanos. Vivimos en un tiempo en el que casi todo compite por llamar la atención y tratar de hacer el más ruido posible. ¿Cuál fue la noticia de esta semana? A ver, platíquenme. Ya les iba a decir, ya no les voy a decir que ustedes que compran el periódico, porque casi no compramos el periódico. ¿Cuál fue? Nada de política, aquí ya saben que aquí la política no tiene cabida. ¿Cuál? Las mamás que están felices, ¿no? Con las noticias de los hijos que van a tener más vacaciones, ¿no? Gracias al mundial, ¿no? Por ahí. En los conflictos internacionales también por ahí que sigue un confrontamiento por ahí por el estrecho de Hormuz. ¿Algún otro? Se vale también si quieren de las telenovelas, ¿eh? Dicen, de las telenovelas. ¿Quién vino a México por ahí? ¿No? La verdad, sí saben. Estamos al pendiente todos. A ver, díganme, ¿qué leyeron de su Biblia en esta semana? No, pastor, a eso venimos los domingos, dicen algunos, ¿no? Fíjense que las noticias más visibles a veces son las más agresivas. En un periodo más o menos entre 1970 y 1990 comenzó a desaparecer aquello que decían en los periódicos, que la noticia más relevante se ponía ¿en qué? En primera plana y en 8 columnas, exactamente, 8 columnas. Decía yo que las opiniones a veces las más escuchadas suelen ser las más estridentes. Incluso la vida espiritual puede caer en la tentación de pensar que Dios solo actúa en lo espectacular, en lo llamativo, en lo impactante, en lo emocionalmente intenso. Y sin embargo, la lectura del día de hoy del Evangelio nos muestra otra cosa. Jesús, en la proximidad de su pasión, no promete una fe aparatosa, espectacular. No promete un poder visible, no promete reconocimiento social, no promete una vida sin incertidumbre. Dice en el versículo 18 de este capítulo 14 del Evangelio según San Juan, dice, no los dejaré huérfanos. Amén. La Pascua no siempre hace ruido. Estamos en esta temporada litúrgica del año cristiano, en la Pascua. A veces la Pascua se parece más a una esperanza silenciosa que sigue sosteniendo nuestras vidas desde adentro. No es a lo mejor lo espectacular. Me gusta la alabanza, me gusta el día de hoy, cantamos algunos cantos, cantamos Ven conmigo a la casa de Dios al final. Decía nuestra hermana, sigamos gozosos. ¿Quién lo cantó con gozo? Yo les voy a pedir a todos cuando están aquí al frente siempre, que cuando se paren vean las caras de todos los que cantan y se pregunten si cantaron con gozo. Cantamos y buscamos a Dios, y el día de hoy cuando hablamos de que la esperanza es silenciosa, el gozo está dentro de nuestros corazones y lo expresamos de alguna manera. Quizás sea a lo mejor lo que necesita este mundo, ¿no? Problemas, conflictos, tristezas, preocupaciones abundan. Y entonces, los que somos hijos de Dios y los que confiamos en lo que acabamos de decir ahorita, que nos dijo el Padre, no los voy a dejar huérfanos, nosotros deberíamos de mostrar ese triunfo de la cruz para con todos los que están
fuera de nuestro contexto religioso. Miremos, vamos a ver, hablando del contexto, vamos a ver el contexto de este pasaje, porque es muy, muy importante. Vamos a abrir nuestras Biblias, la tenemos por ahí en el capítulo 14, versículos, ¿qué leímos? Del 14 al 21. Ok, gracias. Jesús está despidiéndose. Los discípulos perciben que algo por ahí ya se está quebrando, ¿no? La seguridad que ellos tenían al estar cerca del maestro, la seguridad que conocían, está diluyéndose poco a poco. Por eso debemos de tomar en cuenta que el texto, lo que leímos el día de hoy, la promesa del Espíritu Santo, no está naciendo en un clímax, en un clima positivo, en medio de entusiasmo, sino en medio de la fragilidad de una despedida. El Evangelio de Juan presenta aquí a Jesús preparando a sus discípulos para una fe madura, una fe que deberá aprender a vivir sin depender de las señales visibles. Dice el versículo 16, Jesús les dice, ¿qué? Yo rogaré al Padre y os dará Consolador. Paráclito es la palabra, que se traduce como consolador, defensor, acompañante, intercesor. Y ese es el Espíritu Santo para todos nosotros, los que hemos puesto la fe en el Señor Jesucristo, nuestro Padre Celestial, y en el Espíritu Santo. Es un consolador, es un defensor, es un acompañante, es un intercesor. No es una fuerza espectacular, es una presencia cercana que nos sostiene aún en los momentos difíciles. Porque Jesús no les está prometiendo a sus discípulos eliminar toda la angustia. Lo que les está diciendo es, esa angustia, ese problema, esa situación difícil que a lo mejor se vaya a presentar en tu vida, no tiene la última palabra. El Consolador va a estar contigo. Leímos al principio de nuestro culto una porción del Salmo 66. El Salmo 66 en los versículos 8 y 9 dice, bendigan pueblo a nuestro Dios, porque nos ha preservado la vida. Y el salmista no está describiendo una realidad sin problemas, sin dolor, sin dificultades. Sus palabras nacen de una vida que también ha pasado momentos de angustia, de incertidumbre, de lucha. Sin embargo, en medio de todo eso, el salmista ha experimentado el cuidado, la fidelidad y el sostén constante de Dios. No habla como alguien que nunca sufrió, sino como alguien que aprendió a permanecer firme porque Dios lo ha sostenido en cada etapa de su camino. ¿Cuántos de nosotros hemos vivido así? Amén. Muchos de nosotros. Hemos vivido situaciones difíciles, hemos vivido momentos de incertidumbre, de angustia, hemos vivido luchas y sin embargo el día de hoy podemos decir, como el salmista, gracias porque nos ha preservado la vida. Muchas veces la fe madura consiste justamente en eso, no en que vivamos sin dificultades, sino en que descubramos que aún en medio de esas dificultades, Dios nos sigue sosteniendo silenciosamente. Y a lo mejor ni siquiera nos hemos percatado, pero ahí ha estado cerca de nosotros. La esperanza no necesita imponerse. Dice el versículo 17 de este capítulo 14 de Juan, que el mundo no lo ve ni lo conoce. Jesús está haciendo una afirmación sorprendente. El mundo no lo puede recibir. ¿Por qué? Porque no lo conoce, porque no lo ve, porque no lo conoce. ¿Cómo podríamos decir nosotros el día de hoy que nosotros hemos visto al Señor el día de hoy? ¿Por fe? Y si alguien te pregunta, ¿y cómo es esa fe? ¿Cómo viste al Señor el día de hoy? Está complicado, ¿verdad? Llegamos, entramos al templo y ¿qué vimos? A nuestros hermanos. ¿Y qué sintió usted?
Alguno dijo, ay, ahí está el hermano, ahí está la hermana. Gracias a Dios porque están aquí. Y vimos a Dios a través de la presencia de todos y cada uno de ustedes. Vimos nuestro templo y dijimos, Dios, eres bueno con nosotros. Vemos las bancas llenas y decimos, gracias Señor, eres bueno con nosotros. Y le damos gracias a Dios porque nosotros vemos al Señor, cantamos, oramos, leemos su palabra y en cada momento de la liturgia del día de hoy, miramos al Señor y decimos, ¿nos amas? A lo mejor no lo merecemos, a lo mejor nos equivocamos muchas veces, pero nos amas y eres bueno con nosotros. El Evangelio reconoce una realidad que es parte de la humanidad de todos nosotros. Muchas veces la obra de Dios no se va a percibir de manera espectacular, ni inmediata. Hay momentos en los que su presencia parece silenciosa y difícil de entender. Sin embargo, aun cuando no podemos verla claramente, Dios está actuando en medio de nuestra vida. Está acompañándonos, está sosteniéndonos, está guiándonos, incluso en las circunstancias más ordinarias y en las más difíciles que podamos vivir en nuestra vida. Y esto es una confrontación con la manera con la que solemos entender las cosas el día de hoy. Porque nosotros el día de hoy, o todo el mundo, vive esperando resultados rápidos, señales visibles, respuestas inmediatas, cosas que podamos comprobar rápidamente. Sin embargo, la esperanza cristiana normalmente no se manifiesta de una forma espectacular ni llamativa. Muchas veces actúa de manera silenciosa, paciente y profunda, creciendo poco a poco en medio de los procesos de nuestra vida y sosteniéndonos aun cuando no veamos cambios inmediatos. El Evangelio nos habla del reino de Dios y presenta el reino de Dios de diferentes formas, con diferentes figuras. ¿Alguien se acuerda de una de ellas? Dice, el reino de Dios se parece a... ¿A qué? A una... Si nosotros tuviéramos aquí en el templo una semilla de mostaza, ¿quién se da cuenta que hay una semilla de mostaza? Y ahí está. Dice que el reino de Dios es como la levadura. Y a lo mejor alguien vino desanimado, vino preocupado, y cuando empezó a escuchar la oración, la alabanza, su ánimo, la presencia de Dios hizo efecto en su vida. A lo mejor alguien vino apagado y con la luz de Cristo ha venido a encender el fuego en su corazón. La presencia de Dios es como una presencia que a lo mejor está escondida, que no la miramos, pero que está actuando en nuestras vidas. El reino de Dios no avanza por estruendo, sino en la perseverancia que cada uno de nosotros mostramos al venir continuamente a buscar a Dios. Hay personas cuya esperanza casi no se notan, quienes cuidan a un familiar enfermo, quienes continúan siendo honestos en ambientes corruptos, quienes conservan la ternura después del dolor, quienes no permiten que el resentimiento los vuelva duros. Y eso también es la Pascua, porque el resucitado no solamente se manifiesta en momentos extraordinarios, también se hace visible en las personas que siguen sosteniendo, que siguen guardando, que siguen procurando el bien sin necesidad de reconocimiento. Leímos también la primera carta de Pedro, capítulo 3, versículos 15 y 16, por ahí dice, estén siempre preparados para responder, pero háganlo ¿cómo? Con humildad y con respeto. La esperanza cristiana no necesita gritarse, mis hermanos. Podemos decirla, expresarla con lo que Dios ha puesto en nuestro corazón y nunca va a dejar de ser verdadera. No necesita imponerse con agresividad, no necesita humillar o sobajar al otro. Su fuerza está en la coherencia, no en el volumen. Leímos también Hechos capítulo 17 y en el versículo 23 dice, eso que ustedes veneran sin conocer, dice el apóstol Pablo, eso yo les anuncio. Ya pronto llegaremos en el estudio bíblico al capítulo 17
del libro de los Hechos. Pero podemos decir que el discurso de Pablo en Atenas es notable, porque Pablo no llegó con los atenienses atacándolos, llegó observando, mirando, no llegó insultando la cultura de los atenienses o bajándolos, tampoco se instala como si fuera superior en la cuestión religiosa, sino que Pablo llegó, miró, escuchó y reconoció la búsqueda espiritual real que los atenienses tenían. El día de hoy vivimos tiempos polarizados y el texto nos recuerda que la esperanza cristiana también se expresa en la forma en la que nosotros nos relacionamos con los demás. No toda conversación por la fe o sobre la fe tiene que ser un combate de textos bíblicos. A veces nuestro testimonio evangeliza mucho más que todo aquello que nosotros sabemos repetir con nuestras palabras. Podemos escuchar sin tener que discutir ni responder. Podemos comprender a la gente sin tener que estarlos corrigiendo de lo que ellos creen. Podemos hablar sin despreciar a los demás. Lo que nosotros leímos el día de hoy en el Evangelio de Juan, en este capítulo 14, es que el Espíritu de verdad no aparece en la lectura del Evangelio con una violencia religiosa. Aparece como una presencia que nos acompaña y que nos da guía. La verdad del Evangelio, mis hermanos, no necesita ansiedad ni agresividad para sostenerse. Y Jesús dice en el versículo 19 de este capítulo 14, porque yo vivo, ustedes también vivirán. La resurrección no es presentada solamente como un asunto escatológico que vendrá por allá en el futuro. La resurrección es parte de la nueva vida que comienza en cada uno de nosotros en la perseverancia, que lo mostramos en nuestra perseverancia, que lo mostramos en la forma en la que nos reconciliamos, que lo mostramos en la forma en la que somos compasivos con todos los demás, que lo mostramos en la forma en la que somos fieles en nuestra vida cotidiana. En el Evangelio de Juan, vida no significa solamente existir biológicamente. Vida significa vivir en comunión con Dios. Por eso Jesús puede hablar de vida incluso en medio de un mundo herido. La esperanza cristiana no siempre cambia las circunstancias que vivimos en el día a día, pero sí puede cambiar la forma en la que nosotros podemos enfrentar diariamente esas circunstancias. Hay una diferencia profunda entre sufrir solos y sufrir acompañados por una presencia que nos sostiene. Ese Salmo 66 que leímos, dice el versículo 66, pasamos por fuego y por agua, pero nos sacaste a la abundancia. La fe, mis hermanos, la fe que tenemos en nuestro corazón, la que hemos aprendido a través de la lectura de la Escritura, no niega el dolor, pero sí lo atraviesa confiando en que Dios está obrando continuamente, aun y cuando no haga ruido, aun y cuando no se vean situaciones espectaculares. Termino con esto, mis hermanos. Cada uno de los mayores testimonios que podemos dar los cristianos no es que nosotros hablemos más fuerte, tengamos más conocimiento, sepamos más que los demás, es que vivimos una manera distinta de cómo viven algunos otros. En un mundo lleno de ruido, de escándalo, nosotros debemos de conservar mansedumbre, ser humanos, no endurecer nuestro corazón, cuidar a los que están cerca, esperar con confianza lo que Dios estará haciendo en nuestras vidas, seguir creyendo que siendo buenos vale la pena. Y eso también anuncia que hemos resucitado junto con el Señor. Porque la esperanza que viene de Cristo no siempre es espectacular. A veces es silenciosa, pero precisamente por ser silenciosa y por mirarse a través de nosotros sin tener que expresar alguna palabra, puede llegar más hondo en el corazón de otros. Y tal vez muchas personas puedan descubrir al resucitado, no en todo lo que hablamos, en todo lo que conocemos de la palabra, sino
en la tranquilidad de cuando nosotros vivimos en paz, en medio de las dificultades, vivimos con esperanza y que sabemos que el Señor está obrando y seguirá obrando en cada uno de nosotros. Cada uno de nosotros, cuando mostremos y digamos que tenemos esa esperanza en el Señor, hagámoslo de manera que se vea, que sea visible, que si nosotros llegamos aquí y escuchamos que tenemos que orar, nosotros lo hagamos con esa confianza de que estamos orando y nos están escuchando. Que si nosotros leemos la palabra, nosotros la leamos con toda la confianza de que sabemos que algo vamos a encontrar en ella que será de bueno para nuestra vida y de bendición. Y que si alabamos también a nuestro Dios, lo hagamos con todo nuestro corazón. Y que la gente que nos vea, vea que nosotros estamos gozosos. No necesitamos cosas espectaculares para que nosotros podamos mostrar que el Señor vive y reina en nuestros corazones. Vamos ahora. Te agradecemos, Señor, porque estás con nosotros en medio de las circunstancias. Tu promesa, Señor, es que el Consolador estará con nosotros para siempre. Y a través de esa presencia, tú nos impulsas a seguirte buscando, al seguir encontrándonos contigo y mostrar de manera visible que tú estás viviendo dentro de nuestros corazones. Te damos gracias por tu palabra el día de hoy. Tu Espíritu, Señor, toca en nuestros corazones y muestre lo que tú quieres hablar a cada uno de nosotros y nosotros lo hagamos visible en nuestro diario vivir. Te lo pedimos en el nombre de Jesús, nuestro Salvador. Amén. Amén. Dios les siga bendiciendo, mis hermanos.